Ya estoy filmando, profe. Ya comienza, Juan Carlos. ¿Cuál es su tema? Por favor, Juan Carlos, sáquese la gorra. Si tanto le digo que saquen la gorra. ¿Qué pasó con esa cartulina? Póngale mayores, pues, Juan Carlos. ¿A qué hora vamos a acabar? Alístese el otro grupo ya. Lo vamos a hacer más rápido. Ya, bueno, el tercer punto es que falta sin licencia. Bueno, la tercera es asistir sin uniforme. El profe, el basurero. Se movió el basurero. Se está moviendo el basurero. ¿Lo pateaste el basurero? No, pero Lo has pateado, pues sí. Se movió ahorita. ¿Cómo no? O sea, no se va a mover solo. ¿Para qué ese dinero que veo 5 bolivianos ahí? ¿Para qué eso? para la fecha chica. Está nervioso este pelado. El basurero, profe, se está moviendo. ¿Se mueve el basurero? El profe, la mesa. Oye, ¿por qué la mueve en la mesa? ¿Cómo yo lo vi? Oye, pues. El profe, la gorra. Dude, I'm not going back there. Oh my god. Guys, so we decided we're gonna go around the building. Do you guys see anything? No. No, you guys go first. Here, I'll go first. I have a flashlight. Is there anyone? Dude, this is so sketch. This is so scary, bro. It's not here. It's gone. Dude, literally, what Okay, let's the go heck to the building. is going on? Oh my god! Dude, what? No. What? Dude, what was that thing? Keep going. Where's the car? Dude, what the heck? Is everyone with us? Good boy. Yeah, I know. I'm gonna go. Wait here. Okay?
I mean, just look at these guys. These have been here since the war times. As you can see there, since 19... What the hell's that? Ah! Oh my god! Hey. Who's there? It's... Hello? Okay, if there's a ghost in my room, can you please come here so you can look cute for the... Come on, baby. No. Come on over here. Come on. What the? What was that? Don't know. Última fue lo que se cayó. Pero pues tuve el error de apagar las luces, pues no se ve nada absolutamente. Entonces no me gusta invocar ni nada, de hecho no vengo con esa intención, pero sí, pues a ver si de casualidad se llegara a ver algo por aquí. Sí me altera un poquito porque la vez pasada sí me sacó un buen susto. Sí, el día de hoy hay mucho viento. Pues como ven se azotan las ventanas, pero eso es por el viento, estoy seguro que es por el viento. Ay, cabrón.